kei na veiyadredrevaki. Bogitaka na veiyanuyanu, bogitaka tale tiko ga na nodaru na veidredrevaki ena bogi vinaka nikua, rogoca qo. Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Sa dina sara na Botiboti kei Punjas, na nomuni itokani veiqaravi Samu Digitaki, na vakabula tiko vei kemuni kece sara na veiwekani o ni a duavata voli mai ena bogi vinaka edaidai. Na Botiboti kei Punjas. Na talanoa sa na veiwali, na veisamai kei na veidredrevaki. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada o ni a sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Na veivanua kece sara kau ni a dola walesi voli mai kina. Itavi cava ni qarava tiko ena bogi vinaka edaidai. Kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena yaua ni nodaru veidredrevaki. Vei kemuni kece tale ga na luve i Viti kau ni a duavata voli qori mai vanua tani, ka vata tale kina na noda vanua lomani, ena veikorokoro, na veiyanuyanu kei na veitaudaku ni tauni. Kidavaki kemuni kece tale yani na wekada kau ni duavata voli qori mai na colo. Sarasara live tu mai na Facebook page ni Viti FM, ena veivanua ni sarasara toka mai kina, se o dadabe toka beka loma ni vale, se o soso yaqona tiko. Au na kidavaki kemuni kece tale tiko ga yani na wekada kau ni dau nanamaki tu mai ena veigauna kece sara na yaua ko la vakarautaki ni Botiboti kei Punjas, na talanoa sa na veiwali, na veisamai kei na veidredrevaki. Dua toka ga na yaua vakarautaki toka me nodaru ka ni veidredrevaki tu ga ena vuku ni itavi bibi cava so ni dui qarava. Bibi ni kena sa mai voleka toka ni cava na macawa oqo. Sa vula igunugunu tale toka ga, sa voleka tale toka ni mai cava toka na vula oqo o Noveba, sa da vakarau vakanamata tale yani ki na vula oqo o Tiseba. Kei na nodaru Botiboti kei Punjas, na talanoa sa na veiwali, na veisamai kei na veidredrevaki. Na vakabula tiko vei kemuni kece sara na wekada o ni sarasara tu mai ena bogi vinaka nikua. Vei El Ramodrau, vakabula tiko vei Bethany Matirewa. Vakabula tiko vei Bethany Matirewa, El Ramodrau, vakaraitaka tiko o koya, bula, noqu rosi, qo ga mai Namosi, Nakavu, sa dina. Bula qoi, Brother Stino, bula naka, sema tiko mai Namosi mai Nakavu. Ka vata tale kina vei Judith Nikolo, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka edaidai, ena veivanua dou dola walesi voli mai kina. Vakanuinui vinaka tu yani vei Judith Nikolo. Vei iratou tale ga na duavata voli mai, marama tamata Mita Signa mai na vanua levu o Switzerland, vakanuinui vinaka tu yani. Elenoa Qalo mai Meme, bula vinaka. Na vakalevu na sema tu, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi. Kidavaki iratou tale tiko ga na ilawalawa nei Remesio Duvakoi, dou bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tu, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua na kena dau digitaki tu na Viti FM me itokani tu ni qaravi itavi. Vei iratou na ilawalawa nei Judith, ka ratou sema tu mai Savusavu, sere mai vata ga vei Mika Gasau kei Anare. Vinaka vakalevu na sema tu, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou na duavata voli mai Savusavu ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni na wekada, sa na sega tale ni tauri kedaru tale vakabalavu. Sa na talanoataki mada vei kedaru dua na italanoa oqo, oqo na italanoa me baleti dua na tavalequ. Vaka ni sa vula igunugunu tale toka oqo ka Noveba, Tiseba. Daumaka ni vuqa vei keda sa na baci soso yaqona toka ena vanua ni dola walesi voli mai kina. Na talanoataka mada vei keda dua na tavalequ oqo ka donumaka sara tu ga na gauna ni vakatawase. Gauna ni vakatawase, lai vakatawase ratou noqu tavale oqo ka ena dua na nona, ena lai vakatawase ratou ina koro. Lai vakatawase ratou ka dua na koro mai Namosi. Mai Navunikabi. Lai vakatawase tiko o koya. Dua na tacina mai vawa tiko, mani gade sara tu kina o Naboe ena gauna ni vakatawase. Lai vakatawase sara tu kina. Dua na gauna sa lako yani o koya, sa kila vinaka tu o koya tiko mai Namosi. O ka mai Saliadrau. Kila vinaka tu o koya na, koya toka mai kea ni dau gunugunu yaqona o noqu tavale qo. Sa mani sureti koya sara, vakatawase, qai mada mai, lako mada mai Namosi. Lako mada mai Saliadrau mai raica mada na, dau raica qo, dau gunugunu yaqona nomudou ka tiko qori. Mai cakava mada, mai gunu yaqona mada Saliadrau. Gade mai, gade mai, mai dua mada ga na macawa qai lesu tale. Daru mai gunu yaqona vinaka sara ga, daru qai lesu vata yani Suva. Sa mani gade o tavalequ qo ka Siliadrau i Namosi. Nona gole yani Namosi, na gunugunu yaqona dau cakacaka tu i Suva, nanuma o koya me gole i Namosi, Siliadrau, me lai vakadrukai ira taucoko na laione Jabini kea. E me vaka ni vula igunugunu tu. O noqu tavale qo, veisiga kece yadra mai, gunu yaqona sega ni rawa vakadua ni cala. Nanuma sara o koya me gade yani o koya i Siliadrau, nona sa gade yani Siliadrau, sa waraki koya sara mai kea o na qase. Sa rau veikau sara yani. Gauna rau sa veikau yani kina sa rau lai gunu yaqona toka vaqo. Gunu yaqona, gunu yaqona tiko vaqo na loma ni na vanua rau vaicili tiko kina o na qase. Rau sa gunu yaqona, gunu yaqona tiko kina. Sa mani nanuma sara o cauravou me sa tekivu tu a loma ni koro, me sa vakaraitaka na nona dau gunu yaqona. Sa ra sura tiko e lai vica na cauravou, ratou a gunu yaqona, vaka tiko, ei, my brother, tou lai grog tale tu mada dua na vale ya. Mo tou qai mai, kevaka dua na ka na levu ni pauta tiko na vale ya. O dou kila ni o ratou dau, ira dau na gone lewe keda dau marautaka kevaka lako mai vaqori Suva. Ira dau maleka sara ga vei ira na gunu yaqona. Ni ra vaka me dau raici iko ga ni a vaka me ra cheese tale tu kina. Tarai noqu tavale qo dua na tamani dokadoka kei na viavia vakadaubula. Sa kune ga dua na va, dua na va. Nodrau gole tu ga ni yalo mani dua na vale rau sa gunu yaqona. Gunu yaqona, gunu yaqona toka i loma. Era lewe walu ra gunu yaqona toka i loma. E sa vo toka ga e rua na taga. Ko na rua na taga qo sa vakamaluataki toka. Rai ni vaqo o tavalequ sa raica ko ni rua ga na taga sa waicala na wai ni yaqona. Taki veitaravi toka o koya. Taki, taki, tavale, qai curu tale mai dua na cauravou ya, sevusevu tale tu mai va na taga. Taki, lako tiko na taki, gunu yaqona, lako tiko, lako tiko, sa lai voleka na 1 ena mataka lailai ni siga tarava. Sa tarai noqu tavale qo dua na tamani mateni levu. Sa vaqarai kena ikarua yani. Koya gade yani kina, a vaqarai kena ikarua o koya. Nona gade yani vaqo o koya. Sa guilecava tale o koya na mata ni vale a lako yani kina. Lako sara o koya, donumaka o koya dua na marama lesu mai, ta me kukakana tu mai. Sa curu sara o koya, tataba tu, e, ni bula vinaka. Ko kemuni kila na vale ni, dou kila na vale ni tamai Mori? E, sara ni keirau marama. Oi, oqori na vale toka ga qori. Dusia sara yani o tava marama ya, sa gole sara o tavalequ. Ko na gole toka yani e mata ni katuba. Qai kidacala o ratou i mata ni katuba sa curu ni loma tavalequ. E qo na nona curu tiko yani qo sa mateni. E lako vata tale tiko nona seve, e gunu yaqona tale tiko. Nona qai curu ga ni sa raici koya sara mo na qase, o nona me nona tata tiko sa dabe toka mai cake. O mai luvequ, mai, mai luvequ, mai luvequ. A curu sara ni loma o tavalequ, sa lai dabe sara ni loma. A vakamacala sara na qase, e qo ga o na luvequ. Vei kemudou koya sa qai lako ga koya lai gunu yaqona toka vei iratou na cauravou. Qo ga e dei sara tu mai Suva. Me vakatawase ga me Siga Tabu ga na macawa qo me sa na lesu tale. Rai ni vaqo ka o, rai ni vaqo ko nona talele o tavalequ, rai ni vaqo ka ni sa volilei toka na yaqona. Sa nanuma o koya vei iratou na lala mata gunu yaqona ya. Segai, o na luvequ sa qai yaco mai qo, sega tu mada ga mai nona isevusevu. E me na toso tale mata gunu yaqona. Qai sara mo na qase vei o nona tata vei tavalequ. Oi, na boy. Vakacava, sa via gunu yaqona toka qori? E sara mo na gone tavalequ. O lei tata, nu sa kilai au vinaka. O tale ni qai taro vakabalavu. Okay, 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 qo, qo, qo. Rawa ni tara mada na 20 na dola qo. Levu levu mada mai ke va na taga. A tukuna sara vua na vanua ni volitaki yaqona, sa ni vale yaqona, ko na vale tarava volitaki tiko kina yaqona. A tara sara o tavalequ na ilavo. Sa taubale sara mai o koya. Nona taubale mai sa taceba. Nona qai butuka vakasauri na co na tavalequ, nona sa butu yani qai tara na yavana dua na tamani batabata levu qai loka na yavana kei na duruna. Ko nona same time ga sa tekiduru qai tataba na baba ni vale. Tataba toka na baba ni vale, sa qai mani toso tu vakamalua. Yaqa toka na baba ni vale. Dua na yaqa toka, nanuma toka o ratou na gunu yaqona tiko e loma, de dua na koli sa va milamila, milamila tiko beka sa ni vale se cava. E qo ko tavalequ qo sa tataba tiko sa ni vale. Qo na kaukaua ni mateni qo sa loka na yavana, sa saga o koya me duri. E qo ka sa tekiduru tu. Sa lako vata tu nona tataba tiko e na baba ni vale. Tataba, tataba toka, lako vata toka nona kabulu. Kabulu toka ya ra mita, ra susu toka vaqo so na lala cauravou turaga vaqo na sa ni vale. O tavalequ sega, lako qo ko na tataba. Tataba toka sa ni vale. Sa tataba, sa lakolako tiko, sa kila ko sega, sa dede vakalailai na noqu tataba tiko i lalaga. Vakalailai sara sa tara ko dua na mata ni katuba. E sogo tu na mata ni katuba. Nona qai tara ga ni mata ni katuba, sa ratou kidacala o ratou na lala qo, rau na tata ga mai loma ni vale tale. Ratou kidacala ni sa dua e tara na mata ni katuba. Wai, e dua. A tukituki sara na tavalequ. Qo sa tukituki tale tu qo koya ena mata ni katuba ga ni vale mai cake. Ko na vanua ga e caka tiko kina gunu yaqona, sa lai tukituki tale tu mai kina o koya i cake. Qo sa nanuma tu o tavalequ na kaukaua ni nona mateni. Sa nanuma tu o koya de ko na vale volitaki tiko kina yaqona. A tukituki sara o koya. Nona tukituki oti ga ya, a dolava sara mai dua vei iratou na qase liu. Dola mai vaqo ka kidacala o ratou. Ni ratou sa raici tavalequ tale tu yani cake ni sa tekiduru tu mata ni katuba. A sini ka bera sara mo nona tata, no qo e dabe toka mai loma. E luvequ. O iko ga qo sa basika tale tu mai qo mata ni katuba i cake. E tale mai qo na luvena. Sega tata. Au mai voli yaqona, kerea ga e va na taga. Sega, i mateni qori rau. Sa nanuma o tavalequ qo de sa mata ni vale tale ko voli yaqona kina, sa duri tu kina. E tale ni ko vei tamana. Tata, kerea mada e va na taga. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Ia vei kemuni kece sara na wekada ni sa gunu yaqona tiko, qarauna ni tara na ikaukau ni matani tarai noqu tavale qo. Ni sa out ga toma na nona tou sobu ga lako ga mai tuba na matanikatuba ya. Sa tataba ena koi lala ga, ra susu tu vaqo eso na cauravou turaga seni vale. Ia ko sega, tataba ga lako vata kei na nona kabulu. Ra sa sega mada ga ni bau raici koya era na lala cauravou ra duri tu e seni vale, na nodra susu tu ni sa dua e tataba tiko e seni vale. Sa loko tu na duruna, e se vinakata ga me lai voli yaqona. Dabe toka i loma o nona ta lailai, dabe toka i loma, kidacala tale o ratou na gunu yaqona tiko i loma. Ni sa caka tale mai cake na tukituki. Dola ni vaqo na katuba, kidacala tale ko ni raici na luvena tale ni sa duri tu matanikatuba, tiki duri tu. Ei, na luvequ, e vakacava? Tata, sega, me volia ga, kerea ga me va na taga. Sa gunu yaqona tiko, toso tiko. Qaqarauni tiko, ke o laione tiko, laione tiko mada ga nomu yasayasa. Kua ni lai teqataka nomu laione se nomu taika qori mo na kauta tale kina dua na yasayasa. Baleta o sega ni kila na draki ena gauna ka vaka tale kina na mataqali yaqona era volitaki tu i kea. Ga bula vei Daya M Silasila, bula vinaka. Nanumi ga na sere me qai vata kei vei ira kece na lewe ni koro e Buavou mai Seaqaqa. Vata kina vei Lusi Marama, dou bula vinaka. Mai Holiday Hire Fiji mai Lautoka. Vula i gunugunu tiko, qaqarauni tiko ke gunu yaqona tiko, vasoko, e qarauna mo kua ni loka, de qai o na tataba tu na dua na matayasa ni vale. O sega tu ni kila de dua na koli davo tu ruku ni vale. Ena qai vakayakavi. Mabula tini vei tinai ena tamai Kinisi, na sere me qai vata ga vei iratou na ila. Lalawa ni Una, kei tamai Tubuna, ka vakina o Rachel, e vata tiko ga ni qo ko tinai Kinisi, e. E tatau lele, bula vinaka, vata tale kina vei Neni Valewale, bula se sega na vakacaca qo kina waka vakacaca kina qo na siga ni sucu ni Makarita. Na yara yabaki 80. Bula vinaka, vata tale kina vei Daya kei Lusi Marama, bula vinaka mai Holiday Hire Fiji. Mana ga, manu ni vinaka tale na vuku ni caka panikeke toka ga qo, mai Tirara Tovata, makoi vei rau ga na veigone tamani. Seni Miliki Jope. Sera na waqa, bula vinaka. Vata tale kina vei Patricia Olive Lui, bula from Samoa. Jone Ravouvou, sere me qai voti ga vei keirau na so yaqona tiko qoka. I Nadoviri Dreketi. Dou bula vinaka, vanuni vinaka tani. I Nadoviri mai Dreketi. Ena daru botiboti kei Punjas na talanoa sa na veiwali na veisa mai kei na veidredrevaki. Ke o sa gunu yaqona tiko. Ke o sa kila ga ni sa rauta tiko. Kerekere mo sa rauta. De qaiqai, o na qai vakataki tavalequ. O na qai tatabu tu e senivale, ka mo lai voli yaqona. Io, qaqarauni tiko ga, e? Vei kemuni kece sara na wekada. Botiboti kei Punjas na talanoa sa na veiwali na veisa mai kei na veidredrevaki. Maroroi tiko na bula. Maroroi tiko na bula na vuku ni vakacagicagi lekaleka. Na maka tale mai na botiboti na bogi tale ni Moniti na macawa ka tu mai. Me yacova tale gona ka tara nomuni itokani, dau ni veiqaravi, sa mo digitaki, ni vakacegu vinaka.